tere taas , kõikide vaatajatele Kristjan Kümmel taas kord siin . oleme laivis täna . kuna kaamerat pole , siis teeme telefoniga laivi . nagu te näete , siis me folding at home'i teeme , oleme Eesti tiimis , ma olen kogunud 1,86 miljonit punkti . üks arvuti , mis foldib , on see ja teine on linnas . see , mis linnas on , see foldib mingi 200 000 või 300 000 või isegi rohkem punkti päevas . nii et jah , see teeb natukene vähem , aga see on natuke vanem arvuti ka . praegu tegin siin sellist asja nagu väikest nimekirja oma kruvidest ja värkidest , et nagu te näete , siis osad lahtrid on tühjaks saanud . Pole hullu , tegin natuke torutöid . tegelikult päris palju torutöid . Carol niidab muru hetkel . ma väga loodan , et mul telefoni laku tühjaks ei saa , sest näitas , et oli mingi 10%. Oi , tere , Miisu , Kiisu . üritame ühel hetkel poleerida ära Subaru esituled . muretsesin mingi poleerimiskiti , Turtleväksi headlight lens restorer , loodame , et see toimib ka . eks näis , vaatame , proovime ära , saame teada . tegin natukene värki . panin oma seda veeautomaatikat jälle juba paika natukene . tegin siin mõningad asjad alguses ära . ja kui te näete , siis sellel aastal vähe suurem filter . nii et jah , ilmselt siia peale tuleb ehitada mingi metallist kate või midagi . et ta nii märjaks ei saa , aga loodame , et toimib paremini . osta.ee mingi , ma ei tea , mingi 5 euri võib-olla maksis koos saatekuluga . Siis natuke automaatikat on meil siin . See aasta tuleb natuke vähem pihusteid , aga muid asju tuleb võib-olla isegi juurde , mingeid funktsioonasju . aga näete , siis see aasta siin filtrit ei ole . on see voolik , siia tuleb üks jupp vahele ja siis läheb sinna filtrisse . nagu te näete , üks port on ära blokitud , siia tuleb tavaline voolik ja siia tulevad kaks klappi , üks läheb kasvuhoonesse ja üks sinna taha , kus tulevad arbuusid . proovime see aasta väljas kasvatada arbuuse . vaatame , kas õnnetub . nagu te näete , Muistu ja Smokey on väljas , emane isane , mis tähendab , et jänkupoegi on varsti oodata . loodame , et on seekord siis musta värvi või midagi siukest . ja siis see automaatika , mis siin on , see toimis , no toimib , ütleme niimoodi , jänkudel vett on . see värgendus toimib väga hea . krõbinaid tuleb ka , kasutasin vana pesumasina ukseklaasi . jänkudel on sool veits vesiseks läinud , paneme selle siia . nii , saavad soola ja siis siin on see klaas , sobib väga hästi kausina , sest sellel on krõbinad kukuvad siit alla ja siis siin on selline normaalne pind ja siis jänkud saavad siit tulla ja vast ei lõhu ära , loodame , et ei lõhu . tegelikult see klaas on suht kõva . nagu te näete , suur heinakuhi , seal on nende väljapääs , mis on hetkel kinni , sest tupsu on praegu siin sees ja nemad kaks tükki on väljas . peaaegu näitasin , nagu te näete . Smokey elab siin , temale paraku peab vett panema . aga tal on suur veenõu , nii et jätkub paariks päevaks , nii et aeg-ajalt tuleb talle lihtsalt lisa panna . siin on krõbinautomaat , nagu näha , siis umbes pool sellest ülemisest on ära kasutatud , nii et mitte väga palju ja tema kauss on täis . ja nagu te näete , siis tema maja on saanud laienduse , mis neid ja kuna mul ei ole raha , et nagu ilmselgelt osta järgmist jänkumaja , siis ma tegin ise . otsisin lihtsalt mingid suvalised asjad , mis olen ma kuskilt saanud . Need on prügikasti ääres saadud , see on vana pesumasina klaas , plastmassist pool sellest samast klaasist . siis on vana parketti ümber seinteks . siin on telliskivi . ainukesed asjad , mis siin ostetud on , on kruvid ja need hinged , mis seal on . ja ülejäänu on põhimõtteliselt freebie . see siin peal on kaan , mis käib lahti . see oli vana mingi riiulitagune , sai repurpose itud luugiks põhimõtteliselt ja siin on tema pesa ja siin on ta laken ka , nii et jah , natukene õhku käib ka läbi , et väga umbseks ei lähe siin ja kõvasti hein all .
tal peaks olema päris hea mõnus nüüd siin elada. Nüüd on tal ruumi siin ringi joosta ja värki. Ja nii on. Nii et jah, praegu ütleme niimoodi, et mis meil on 5-6 päeva mööda läinud, kui me selle kõik üles jäätsime, välja arvatud see maja. Eek siis näis, kui me täna tulime, siis tupsu istus seal heinahunniku peal ja mustju oli nende OSP plaatide taga. Mis oli veits imelik sellepärast, et tübid olid lihtsalt kaevanud sealt maja seinanurgast. Siit vahelt olid kaevanud endale augu ja lihtsalt otsustanud, et nemad lähevad nüüd rändama. Noh, ses suhtes midagi väga hullu ei juhtunud, keegi kuugi ära ei kadunud. Mõlemad olid kenasti siin heinakuhjas, siin süüa palju neil hää ringi osta ja värki ja noh, vett said siit lombist ka juua, nii et väga midagi hullu ei olnud. Tegime veits securimaks ja nüüd ei tohiks ta välja saada. Loodame, et smoki nüüd siit välja ei saa, aga see maja tundub ka suht okei olevat. See klaas on, või noh, see plastik on küll neljas kruviga kinni, aga ma võin sinna klaasiga veel hetke panna, siis ta paistab rohkem läbi. Aga jah, praegu paistab ta leitsa okeilt läbi, nii et ei ole hullu. Vaatame, kas meie see Siemensi logoaisandus töötab või taimi. Või noh, praegu ta toimib. Millalgi muretsen veel ühe Siemens logo 8 juurde, mingi 150 euri. Aga ta on analoog sisenditega ja värki, nii et jänkudel paistab lõbus olevat, Kärolil paistab ka lõbus olevat ja nii on. Kärol väga tahab muru niita, nii et mis seal siis ikka lasta niidab. Nii et jah, nagu näete siis auto on igasugust manti täis ja kell on juba nii palju, et tegelikult peaks hakkama linna sõitma sellepärast, et mul saab akku kohe tühjaks vist. Ja samas ka sellepärast, et süüa tahaks ja tahaks osta midagi poest, nii et tänan kõiki vaatamast, seda väikest update'i, likeige, kommenteerige, subscribeige, kirjutage kommentaare, kui keegi tahab jänkusid saada varsti, siis palun kirjutage meile, meil on ka üks kass ära anda, tema nimi on praegu Peti, tema otsib ka kodu emane. Täna sai ussi ja kirburohu ja varsti läheb vaktsineerima ja siis steriliseerimisse ja siis on ta täitsa saadavalt, on kuskil 5 kuuna, nii et tema otsib ka kodu ja siis varsti otsivad ka jänkulapsed kodu. Enamuse me küll ei postita otsaselt jänkude müüki kuskile Facebooki ja netti, aga me lihtsalt ütleme, et meil on jänkud olemas, kui kellelgi on soovi, tahavad jänest, väikest küülikut, siis kirjutage meile ja kindlasti saab midagi organiseerida väikse summa eest või mingi muu vastutasu eest, nii et jah, aga veelkord tänan kõiki vaatamast ja kohtumiseni!